Bethuna Ingane Zesithembu Season 3 kwi-episode yale veki siyabona ke mabetunana i-host with the most uAbo from one city to the other, Minister of Entertainment siyakubona apho, hayi sikushayela izandla sisi. Intle indawo bebekuyo kakhulu, very beautiful. Ndifuna ukuthi script writer, producer, bani wonke umntu khanisondelene apha. We like izinto ezintle, happy endings siyazifuna, siyazithanda. Anyway, sasizithanda izitori oCinderella nantontontontonto. So even nalapha we like it when i-episode iqala happy iphele happy, happily ever after. Siyazithanda ezaa zinto because there was no need for a drama. No, idrama iyabanga isidina kule episode, honestly. Anyway, let's get into it. Siyabona ke mabenana kuyafika kwindawo entle eLimpopo, very beautiful. Abantu ke babona amagumbi abo ke mabetshana. We know the drill with ifamily yakamSeleko, even nakuthandwa nesithembu kwenziwa ngolaa hlobo xa kuziwe endaweni beye kwi-vacation kuqala kujongwa amagumbi, gumbi inspection, then ke ngoku i-trip goes on. Nalapha ke kwiingane zesithembu benze the same, amagumbi inspection, and wonke umntu was wowed by iindawo zabo zolala. Siyabona uba umpumelelo ubonisa abakwakhe ke igumbi yena azolala kuyo. Uzikhethele igumbi uthi ufuna uphuma ekuthetheni, but ukhe waqala wastowuthi wathi ibhedi i-big enough for bona bonke. Ndithi hayi bo, hayi ufulani iroli kanjalo mabetunana. No, ibhedi is for abantu babini, umuntu wesithathu akafuneki lapho. Then siyabona ke ngoku uAbo ubiza uSne ecaleni uba ufuna uthetha naye. Umpilo ke uthi bangaxabani, kanti no, akho kwanto ixabanisayo. uAbo is being a caring and kind sister, ufuna utsheka uSne uba unjani after laa ngxoxo phaa kwi-dinner yamajagi, i-judgment yamajagi kaTirelo eye kwabhleynywa uSne ngayo into yobana eje nje umakoti wayophuza ijagi kungenxa yakho Sne. So uAbo uyatsheka uba unjani because it was not i-fault kaSne. NoTirelo ke uye wavuma but no, you had nothing to do with it. Besiphumile sonwabile sizi-girls. But ke uSne uye wayithanda ke wayivuyela into yoba imtsheka uAbo. Wabesithi no, ndirayithi. Yaqhubekeka ke itrip yabo, uAbo nee-brothers zakhe baya kwi-quad biking. Then ii-girls zikaMpumelelo noosista bakhe baya kwi-game drive. Intle maan kakhulu laa ndawo. It was nice, but ke ngoku apha ke ngoku kwi-game drive umntu omtsha mos phayana uMahle. Andiyazi, ikhe yandifilishela awkward because ndifilisha ingathi bambuza i-21 questions uAmahle. Nidibene kanjani? Yathini into entweni? Kwathini? Hayi man, kaloku get to know her mabetunana. Ngoduso kaMpumelelo ngoku uAmahle. For uba nibe nimhlohla ngee-question akakwazi nophefumla umntana wabantu. Nithi after question after question after question after question. Nango noTirelo sanufaka iityuwa ezi-too much uba hayi soze kaloku. Never, no sisi. Into yobana uphethyuwishwe nguMpumelelo for i-6 months, no, 3 days, nasi isitori endisaziyo. Upholile ke uAmahle, upholile usisisana, akanastresi. Uthi yhu uyathanda uzenza ngathi wazi yonke ke into uTirelo.
ndiyayazi le nto ndithethayo uba mna bendifunwa shushu high and low 6 months lolo. Khange ndenze izinto ze-3 days mna. Undileqile high and low ubhuti because I'm the prize. Ndim iprize ke sana. Ndiyamthanda uAmahle. I think she's growing on me. Yazi ndithanda ntoni? Ndithanda le nto engengumntu akakho lapha entethweni. Akayiwesti energy yakhe abe ethetha yonke into. Unayo there's a mystery, mysterious, awukwazi umgqiba, ngeke umconfirm. Unalaa nto baba, ungumntu onjani, like unalaa mystery, mysterious. I like it. I like it for umntu ongakwazi umgqiba kakuhle kakuhle uba ume njani, u-angry, urayithi, utheni, nakulaa conversation nje behlatywa yimibuzo emininzi ndizama ujonga i-facial expression yakhe uba uyayithatha i-offense okanye akayithathi. You cannot tell because of i-calmness ne-coolness yakhe. Asoze umgqibe tu. I like it. Siyabona ke ngoku nakwi-game drive wethu konwatyiwe, siyabona nangaphaya kwi-card biking konwatyiwe. Then ibe lixesha ledina, uyaqonda. Abantu bahle bagezile idinara. Tiri, no Lavi, sondela. Sondela nendlebe yakho nono. What was that? Kutheni ngoku ufuna into yobana nyhani sithi unyanisile umpumelelo wena uyi-Roro lion? Why did you have to bring a loud roar to the table? Huh? Why? Eyenza into yobana umpumelelo akwazi nokutya ashiye apho phantsi because wena uye wayi-lion wathi roar. You're going to hear me roar. Roar njani? Wogqithwa nanguSne. Sne ukhulile mabethunana siqhwabela izandla. USne khange aze nedrama. USne uthe nje ithiza izitata zedrama, into nje erayithi for i-dinner table. Understand? Evusa into yobana akhange ayithande into ya-last week, iindaba zeejug. Sana yenzile ijug into. But uTirelo took i-conversation from 0 to 155. Tiri, there's a place and a time for into yobana uthi raw. Raw, place and a time. Tiri, why there? Why did you have to bring yonke laa nto? Laa conversation i-private. It was supposed to be between wena noMpumelelo. You understand? Ngomfakile mhlawumbi noSne. Bani. There was no need, no. There was absolutely no need. Indishiye ndine-confusion laa drama engaka uyizise truck load of drama. I was like, hayi. Jonga ke ngoku uAmahle lilady. Amahle sana akazingeni ezingamfuniyo. Awusakho ukuthi Tirelo. Awusakho ukuthi woof. Yintoni iTirelo usizisela izinto? Kutheni ungathi nguJuly in August? Kutheni uzijajisa ngabantu? Kutheni unobujuli-juli, as umama kaLo would say? Kutheni ungunomJulayi, nomjuli-juli? Usenza izinto ezibukiswayo in August. Hayi, Tirelo bengekho i-need. Iye yandenzela isidina laa drama uyenzileyo. Andazi noba ii-script writers bezama uzisa laa drama yalast season. Hayi wethu maan script writers, nikhe nifitsharishe abanye abantwana. Senditsho noKrweca noNtando apha kwaYouTube uba singenza kanjani. uNtando une-brilliant idea for nina nimkrwece and then nimbhatale. Please bhatal her. Ningathathi isipayi sakhe ivavavuma into ezorivayiva ishow ningambhatali, nim-acknowledge nimbhatale. Nizise imistari, ningacasi uba sesiyazi uba idina yabo
izawuba nedrama ekanje nakanje. Niba predictable, yiba ni-mysterious, nibe nobumahle, mysterious. Nisibethe ngengakhange siqonde nize nenye. Niyi-understand laa nto ndithethayo? Ewe mani. Idrama ibis-too much lolo nomtiritiri. Ibinobubhubezi manyani ibisithi nantsi ingonyama. Ibisithi nantsi ingonyama. So awufuni uba yingonyamakazi nomtiritiri. Bring yourself towards yourself.